Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. আশা করি অনার বিগিম ভালো আছো আলহামদুলিল্লাহ আমি ভালো আছি তাহলে আজ আর গো ভিডিও লরে অনার মন্ত হাজির আগে এই ভিডিও মধ্যে সাইম দ্বারা সায়েন্স দ্য নেচার 1 পার্ট নাম্বার 8 গত সবত মজা আরা আছে পার্ট নাম্বার 7 সাইফালাই আজ আল্লাহ সাহাবলে এই ভিডিও মধ্যে আছে পার্ট নাম্বার 8 লইরে সাইম তাহলে পেজ নাম্বার 13 গত সেবত মজারা সাইডে পেজ নাম্বার 12 এসবত তিনরে সাইফালাইয়া হতর পর্যন্ত কি 4 তাহলে সাই এ নাম্বার 4 শেষ গো জিদে হিবার 5 গো একুলা আইয়া 5 মজা হদ দেখি টার্নস প্রটেক্ট দ্য প্লান্টস গাছক কলরে খেড়াইয়ে সোলে তাহলে ইয়ান সই এতলা বলি ইয়াম মজ কি দিউ মারা রাইট यार बाद हो देखी आइडेंटिफाई दिस प्लांट्स with the help of clues clues मानी साबुत कल इंदिला अठोट कल help of clues मानी साबुत कलर मदत मानी आइडेंटिफाई मानी फरिसगरो दिस प्लांट्स ए गास गुसला इनोरिया with the help of clues साबुत कलर मदत लयरे ए गास घुसला इनोरे फरिसगरो हतयान होदे तले साइमारा फरिसगरी number 1 मद होदे it is a big and a strong plant इबा गवा डर गास दे आर बेशी मजबूत गास तले की गास इबा साइ आरा ए इबारा होया बेनियान बोली हो जिबार निकारा बेनियान इबा मजबूतो आर डर गासो आशा करी আমরা বুঝিবা যাও यार बाद नंबर 2 मजा हो देखी it is a rose plant name its type इबा गवा की गास एने तिगले गुलाब फुल गास इबाया आर name its type इबार किसिमर नाममान ओलदे आरा जिबार निकी shrub বলে হই এবারে বাস টাইম মধ্যে কি বলি হলিও সিনা যায় না তিগলে বুশি প্লান্টস বলে হলিও সিনা যা जिबार निकी आरा rose plants হই এইবারে ইয়ার বাদে নাম্বার 3 মধ্যে হয় দেখি these plants need support of other plants এক গাছ ঘোষলা ইনতুন জরুরত নিট মানি দরকার জরুরত আর রেগিব তলে হন্দিলেন হতিলে support of other plants অন্যান্য গাছ কলর জরুরত হন্দিলেন হতিলে ইনর সাপোর্টরে জরুরত হিনর সাপোর্টরে লাগে এক গাছ গোছালা ইনতুন অন্যান্য গাছ গোছালা কলর সাপোর্টরে লাগে হন্দিলে নতিগলে স্টিক অর ওয়ালস এন্দিলা লাড়ি আর এন্দিলা দেবাল হইলেও হন্দিলা জিনিকে আরা সাং বলি হই সাং দিয়া এই হিনরে বেড়া এই ইনর জরুরত ইয়ার বাদে নাম্বার 4 দিস প্লান্টস হন গাছ হেন হইতে গেলে ইয়ান্তুন এক গাছ ইনর হয়া गोल्दे ग्रेप वाइन आंगुर गासर डेला एंदिला और गोल्दे की फी प्लान बोले हो सोई गास ए इनतुन कियो जरूरत है नतिगले एक गास गुसला इनर स्टिक और नतिगले वाल इनर जरूरत सपोर्टो जरूरत आशा करी আমরা বুঝবে जो यार बाद नंबर 4 মধ্যে দেখি these plants grow and spread along the ground एक गास गुसला इना जिन निकी एड दाहारा ए इन बोले बारे ग्रो मानी की बारे एंड स्प्रेड अलोंग द ग्राउंड मेडी लोयरे एंदिला सेरा जागो मेडी मुजे सेरा यरे एंदिला मेडी मो सेरा जागो बारियोरे एक गास गुसला हिनोल दे इना गोल्दे वाटरमेलन और गोल्दे पाम्पकिन होरी गास और गोल्दे तरमुज गास ए इन बोले मेडी मुजे सेरा जागो बिषयरे एंदिला आशा करी अनारा इनो बुझिबाज यार बाद आरा सी मजिया choose and write the correct option choose and write मानी बासी लयरे लेखि दो the correct option सोई हालत गानरे सोई इच्छा गानरे सोई ऑप्शन गानरे लयरे बासी दो हंदिले नतिगले दे गोलरे हाज करे इंग्लिश में क्या दिले ब्लैंक्स बोली हो the blanks vary in shape and size vary मानी बारे एंदिला बारी जादी बारे हो
grow লইরে বেশি বড় কি grow ন সাইও grow বুলি ঠারিবা ন very মানে baron in shape and size shape মানে hot size মানে ইবে ইও hot হন্দিলে নতি গেলে shape মানে ইবা সাবারে হ size মানে hot মানে hot হলে হন্দিলা size আরাতুন size অকল আছে এদিলা size এ size ইবারে হ ডর সড় size রহ হাজগুরি shape মানে sok tele yantun shape and size মানে বাড়ি বাড়ি যা এন হদে মানে একখানা তো একখানা এন হইতে সাদ দে shape and size মানে একখানা তো একখানা বাড়ি বাড়ি যা তলে কি গাছিরি yantu দি আফর দে plants তলে কি দিও the plants vary in shape and size এ গাছ গুছালা ইন বলে একখানা তো একখানা বাড়ি বাড়ি রে যা আশা করি আপনারা বুঝবে যা কেন তিগলে choose and write the correct option হই দোয়া এই ইনতু সইসিও বাসিল দিয়া হর দই তিগলে আর তো কি দিয়া হরব the plants vary in shape and size আশা করি বুঝবে যা ইয়ার বাদে নাম্বার 2 মজা দেখি blanks a stand straight without any support a stand মানে উজু হয় হন্দিলে নলে তিয়া straight মানে উজু বে উজু a stand মানে তিয়ান a straight মানে উজু without any support hono support sara hono kir modot sara endila tia uzu guri tia toli ki hinolde trees olde ki trees gasakol toli antu ki dium trees stand straight without any support dium yantu gasakol bole hindila uzu yure tia endila hono modot sara asha guri be bujiyo yar bade number 3 মজা দেখি most of the vegetables are blanks yantu ki diu menu tigile pesisa totarhari gasokol hinolde ki hene tigile yantun herbs ane herbs ibar loire yodima most of the vegetables are herbs endela fata uta kol hade jinis okol pesisa totarhari gasokol de hade gasgusalokol inoro herbs ane number 4 blanks grow and spread along the ground meri loyere indila sera yore jago indila bare grow mani bare spread mani sera jagon goi along the ground mani meri moje bisayore indila ei inora ho tele in ki creepers inolde creepers mani ki meri moje bisayore amburi indila gasakol meri loyere bisayore bare de inora ho yanto kidium creepers grow and spread along the ground meri loyere bisayore sera bare indila asha kori yana bujibejja yar bade date answer the following questions nisor swala color joafure do tole aratun swala color joafure india furuya tinnan number 1 amada hodiki what are trees gas hodihin ki trees hodihin ki give 2 example dian masalore do tole aratun dian masalore dia furbo jeniki gas hodihin bole ina kenguridium apples and banyan are trees enere jopandium kenguridium dian masal dito hoidwa e dian masal diki apples and banyan are trees enere jopandiuma what are trees hoidwa e swalianar job tole dian masal di yar baade number 2 mojo dekhi name 2 shrubs and 2 herbs dian shrub or babude ar dian herbs or babude dian kido nam do tole aratu dia buru diki number 2 e moje rose jibani ki gulab pul gas and hibiscus jibani ki ara hibiscus boli hoy hibiscus boldi hiba dio furi ful gas as do ara ikke faifalai part number 3 4 5 ina mode faifalai tale aratu mukosto hin hamish kom rakonsa ke hane tigile mumika aibode saboti ina mode ase aratu mukosto ki okol diabru joaf okol diabru de tala boli aratun mukosto gorana bishi zururat tale aratu ki diabru hibiscus de ar ki rose ar shrubs job diabru de aratu honle hane tigile hibiscus and rose
are shrubs inol de bole shrubs hode edu tuttu gille ya bade number 2 odode b moje arkan example kiya natigile diyan dito hoidwa ede arkan example hoide radish and corianders are herbs shrubor babute foile di yahan herbsor babute handilaguri b moje radish and corianders are herbs radish hode lal mula e mula hin ate iberia al mula lal mula e iba dia argo coriander jibar nike hoy i bolde ibeya e inol de bole hodun shrubs hade lata bata indila hodun gas তাহলে আশা করি ইয়ানা বুঝি হজ্জ তাহলে নাম্বার 2 শেষে এর বাদে হন নাম্বার 3 মধ্যে হদি কি হোয়াট আর ক্লাইম্বার্স এন্ড ক্রিপার্স দে ক্রিপার্স হদি হিন কি হেন তিগলে আর তো জবাব দিয়া হলো দে climbers and creepers the stem of some plants is very weak. Such plants cannot stand straight on their own. These plants need support of other plants, sticks or whales. Such plants are climbers. And some weak plants grow and spread along the ground. Such plants are called creepers. আশা করি আপনারা বুঝে যাও তাহলে ইয়ান্তু হচ্ছে স্যার দেখি climbers and creepers যিনিকি বাইরে উড়ে গই আর যিনিকি মেডি মুজে বিষয়রে দরে ইন্দিলা গাছকল এই ইন বলে দ্য স্টেম অফ সাম প্লান্টস কিছু গাছকলর মাজালা ইজ ভেরি উইক এই নরম দে হেতালা বলি রে বল সত্য হম দে হেতালা বলি রে সাচ প্লান্টস ক্যান নট স্ট্যান্ড স্ট্রেট অন দেয়ার ওন তারা নিজে বলে কি করি না পারে দেতালা ওর মিক্কা মানে উড়ি না পারে দেতালা তিয়াই না পারে দেতালা বলি রে এ কিসিমের গাছ ইনর বলে দিস প্লান্ট নিড সাপোর্ট ইন তো বলে জরুরত অফ আদার প্লান্টস অন্যান্য গাছক কলরে মানে স্টিক অর ওয়ালস ইন্দিলা লাড়ি হাইম ইন্দিলা ফুয়াতি এই গাছ ইনর মধ্যে দিয়া পরে দেতালা আর নয়তো ইন্দিলা ইনরে সাং দিয়া পরে মানে এতালা বলি ইনর হ সাইজ প্লান্টস আর কল ক্লাইম্বার্স এই ইনর বলা হ ক্লাইম্বার্স বলে হইরে and arkanulde some weak plants grow and spread along the ground আর দিনকি নিরস বেবল সত্য হম ইন্দিলা গাছ গুছলা বারে ইন্দিলা মেডি লইরে along the ground মেডি লইরে সারাইরে বারে spread হইরে বারে এই ইনর বলা হ such plant are called creepers ইনর বলা হ creepers বলিরে হ আশা করি আমরা বুঝি হচ্ছে এক্সাম্পল দিনিয়ান ফাগি ইয়ার বাদে ই মজুগুলিয়ারা look at the pictures of different kinds of plants doila bodila kisimar gasok color sobi color uju so মানে আশা করি আমরা বুঝি হচ্ছে এ ছবি ইনর বাবুতিয়া সাইতে হদিয়া তাহলে সাইয়ের কিলত ফাই এর হইয়া from the pictures given above write the name of the plants using description from money tun the pictures so begin tun given above or to the edges so begin tun write the name tun loyre nammi lekido of the plant gasok color using the description hode nisottu die dia e hinore istamal guri description mani nisottu de e hinoria hor ediki hosai big and strong dor de মজবুত তাহলে হিন কি আর তো বুঝা পড়ি ওদের ডরে মজবুত হেন গেলে ব্যানিয়ান এ গাছ ইবা আর বলতে কি অ্যাপল আর বলতে কি নিম বলি হইর নিম গাছ ইবা আছে ইবা এটা হন নদে তাহলে আর তুন ইবা নদী লেখানা করি আর লাউলি ভালো হইব কেন গেলে এটা পিকচারি নদে আর তো মুখস্থ করানো জরুরি তাহলে হিন বিগ অ্যান্ড স্ট্রং হদে এ গাছ হিন হলে অ্যাপল ব্যানিয়ান অ্যান্ড নিম এই তিনটা গাছ ইয়ার বাদে shrubs নাম্বার 2 মজিয়া shrubs হদ হনিন হেনতিলে রোজ হিবিস্কাস সানফ্লাওয়ার্স তাহলে এড়ে সানফ্লাওয়ার্স নদে হিবিস্কাস নদে তাহলে দিয়ে দেই কি দিয়ে রোজ একজাত দিয়ে তাহলে ইয়ান তো দিম আশা করি আমরা বুঝিবা যাও তাহলে ই বল দে সাইজ দ্য নেচার 1 পার্ট নাম্বার 8
আশা করি অনারা বুঝি পারছ আর চেষ্টা বতল দিয়ে দূর তাহলে হাজ করে অনারা কান খবর হওয়া যার মানে লেসনের বাবতে আই হাজ করে এই এক সপ্তাহ মাঝে দুয়া তিনোয়া এন্দিলা ভিডিও কল আপলোড করি অনারা হাসে তাহলে ইয়াতো একদিন পর্যন্ত আই মাস পর্যন্ত সেবত কল আপলোড করি না পারি দে হাজ করে আইখানা করে বেশি বিউজিত থাকি ক্লাস লইরে এটা লাভ লইরে অনারা হাসে ভিডিও কল আপলোড করি না পারি তাহলে আশা করি অনারা বুঝি পারছ ইনশাআল্লাহ আই লাত্তাম মাঝে আপলোড করতে চাইলে অনারা হাসে এব্বে না পারি দুই গেলে অগুয়া ভিডিও আপলোড করিবলা চেষ্টা করিম ইনশাআল্লাহ আজ সব তলে দূর আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওবরকাতু।